Niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Niki? Niwemera ibyo Yesu yavuze uraba wizeye, niwabyemera urabona ubwiza bw'Imana. Nakubariye ngo ngiye kukubwira ngo niwizera birakunda. Oya, hari ibyo namaze kukubwira, niwabyemera na kimwe muri ibyo gusa, niwacyemera urabona ubwiza bw'Imana. Ndavuze ngo urabona ubwiza bw'Imana. Reka ndakubwire, ukwizera ntikuraba ibihe urimo. Ukwizera ni force ikora ku murango no mu ijoro. Ukwizera urakuraho ikibuye, urakuraho intambamyi yose. Naho mbabaye ndazi ko Imana ikiriho, naho ndiko ndarira ndazi ko umunezero Uhoraho izo nkomezi zanjye. Imana nyene ukuremesha kose iragira ico ikoze. Naho ndiko ndaca muri uyu mwonga nta bwoba ngira, kuko nzi ko ari kumwe nanjye. Ndazi ko ariyo mwungere wanje, sinzokena. N'abasi boba benshi arantegurira ameza mu maso yawe. Oh haleluya! Kandi intambuko z'umuntu zitunganiye Uhoraho bituma n'abasi buzura nawe ya ukwizera. Niwizera urabona ubwiza bw'Imana, mwene data. Niwizera urabona ubwiza bw'Imana.